Jangan lupa subscribe dan bunyikan notifikasi loncengnya. Let's go. Kan, laso lah parmainan tadi, nak. Yo, nak. Itu laso parmainan. Oi. Ni nampak cewek rancak tadi, nak. Nan cewek David tu, nak. Oh. Tamiah. Mepet, mepet. Mepet, Wak. Ois. Salah lah, ya. Cuma kalah fisik kok. Kalau itu doh, bisuak kena liek di. Tadi. Mana, Wak? Kena sudah dah. Di ma? Di ma? Tampek apo main tadi? Main bola. Oh, ya tadi? Iyo. Mantan, Wak. Itu kawan ni. Hati-hati lah, mampik-mampik. Paja tu. Mak lah paja tu lah. Situ tu emang banyak cewek, kawan. Tu kok dapek kawan, awak kawan dakek mode ko, akrab mode ko, eh. Jan sampai ado yang malupoan. Walaupun awak di ma jo, awak lah mode ma keadaan awak, eh. Bia kayo bana awak. Nah, jan sampai doh, kawan. Indak malupoan. Ndak bisa lo, kawan kan bisa lupo-lupoan dong dari kit. Oh, ha, dari kit ko, eh. Wah, ha, mode ko. Kau tuo nak mode ko, bisa lupo-lupoan. Emang ya bisa. Harus kawan harus diingek. Sampai cucu-cucu tu, tak kawan harus cucu kan. Iyo. Wah, cucu kan. Semangat lo besok kan. Bakawan taruih hendaknyo, kawan. Walaupun lah tuo, main, lah batungkik sasamo jo. Itulah kan, dari ketek. Iyo. Dek gua. Kok dek gua lihat tu, gua. Iyo, dek. Itulah, dano, kalau sepatu roda, kalau bakursi roda kan bola aja, bro, nak. Apa? Iya lah. Pak, kalau kalah tu samo paja tu, jak, Pak. Biar sepatu roda skill lamo lai juo. Lah, leh. Tu lah, leh. Tuak buliah kenang rancak, nah. Malagu buek samo lah. Wah, kau tu naik kuliah. Naik, Pak. Awak malagu kesukaan awak ko. Lagu rancak, lagu rancak, kawan. Sebelum malagu, eh. Awak kan ka tamat sekolah, wak. Kok dapek bisuak ko kan, awak kan ndak basamo taruih. Harus ndak bisa malupoan ko ka ma, marantau kan, ka negeri Cina, Jerman, Batam. Lain di kampuang surang, yo kan? Bisa lupo-lupoan. Iyolah, pasti. Iyo. Kalau harus tetap apo kan? Tetap yo, sampai awak tuo, harus samo. Ndak buliah lupo-lupoan lah. Yo, janji lah. Janji. Hei. Apo lagu apo? Lagu apo yo? Aisyah Maulana. Aisyah. Ayo. Lah. Aisyah. Sungguh Nabi mencintamu, hingga Nabi minum di bekas bibirmu. Bila marah, Nabi kan bermanja, mencubit hidungnya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis kasih, kasih cintamu. Bukan persis novel mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta, Aisyah Humairah. Kasih sayang, kasih cintamu. Eh, rancak. Baguslah. Di ari lah malam, yo, kuah. Baliaklah. Yo. Yo, kuah, besok kuah, Iwan nak malupo-lupoan. Yo. Pastilah. Yo. Hei. Sahabat semuanya. Oh, oke. Dah baliaklah, malam hari ko. Lah, lah. Wih. 10 tahun yang lalu ini, ko tampek mangumpua dulu, kok ndak salah, nak. Iyo, ndak salah. Lupo den abuang lo. Kawan-kawan lamo tu. Telepon lu ah. Panggil kawan-kawan lamo. Halo. Oh, Andi. Di ma ni? Ni takana jo tampek awak lamo lai. Ayo, aden sinan duduak kini. Kumpua baliak. Lah. Capek tibo yo. Yalah, assalamualaikum. Iyo. Boim surang lah yo. Mano? Halo. Bang Im. Di ma ni? Oh iyolah, awak nongkrong ka tampek lamo, 10 tahun yang lalu, masih ingek ndak? Ayo, Pak tunggu siko yo. Lah. Assalamualaikum. Oh, yoga ni. Kontak ni. Ndak aktif, baco itu. Ndak dipakai nomor tu dah. Cubo nomor cek lain tu. Ah, aduh, bisa dibuang. Kama, kami info yo. Bialah, tunggu main kawan baduo dulu. Kamu lah preman tu. Oi, tibo lah. Lamo, bro. Salah tahun. Lamo. 10 tahun yang lalu, nak. Barubah dah, nah. Di ma tu, kawan? Hah? Di ma tu, kawan? Ah, tu, di kampuang. Mak, kau sangkek sana dah. Iya. Tadi. Si telepon dia. Di ma kini ya? WA mah lah. Paket lah dulu. Oh, iya. Mano lah di jalan ni, Bang? Oh, tu kini. Tibo. Tibo. Di ma tu, Dit? Oh. Ya, wah, nanti dia. Di ma tadi? Jauah lah perjalanan lamo tadi. Bini ni ulang. Bini. Ulang apa bini? Kalau urang anak. Sampai. Kancang lah. Baru. Kawan marah urang lah. Oh, dalam cik, katigo lah. Ah. Bagus. Ma yoga di san? Yoga. Itulah. Tadi lah cubo lah manelpon. Tak aktif nomor. Cubo liak. Awak lah kumpul janjian lah. Ado lo nomor baru nampak tu eh. Bantuaknyo si Yoga tu. Ah, telepon lo ndak aktif lo doh. Lah batuka nomor lo ndak aktif. Cubo chat dulu tah lai ko. Paket baru bali paket mungkin. Indak lah. Kau nampak Yoga, tengok marantau tang. Di ma? Batam. Batam. Tadi nampaknyo awak tindak. Sudah mangan tu. Macam cewek. Eh, hai, yo sudah je. Kateh kapalo dah. Masapo cueknyo. Niang mah. Iyo, si Yoga dah nampak. Iyo, inyo. Urang lain ndak tu lah. Inyo nah. Kalau inyo ndak mungkin. Dulu se inyo mangecek mah. Awak sampai kapan pun sini dulu. Sampai inyiak ke batungkek, kawan sampai mati. Sampai mati inyo kawan nah. Aman tu nah kawan. Taputa awak calon lah. Puta. Lewat arisan. Lamo si Yoga tu. Tu Yoga tu. Tunjuak di Honda tu. Iyo. Patang sobok Batam. Iyo, tu nak mirip. Samo lah. Iyo. Inyo. Caliak lah. Lah, kena tu. Halo, Ka. Alah, awak nak basuo ya. Barubah badan. Tambah gagah untuak nah. Dari ma, Ka? Dari siapa? Sok kenal. Masa nak kenal? Iyo, Suboi Batam. Ih, Suboi, iyo. Lu kenal lu, kenal eh. Kenal je kawan yo. Ga? Siapa? Yang sebut je Batam. Batam? Ya. Sorry, sorry, sorry. Nggak kenal, nggak. Gua nggak kenal sama lu pada ya, serius. Nggak kenal gua. Kawan buat cewek Batam. Mana? Batam. Oh, enggak. Masa lah ingek, kawan? Mah, 10 tahun yang lalu, lah buek janji, sahiduik samati mah. Jan lupo, siko tampek dulu. Nggak kenal, sis. Kalian siapa? Kok datang-datang sok kenal? Gua nggak kenal, gua nggak punya teman-teman kayak lu pada, serius. Nggak kenal. Baim, ni Baim. Baim? Ya. Teman gua 200 ribu namanya Baim, nggak kenal gua, serius. Saya Isan nggak kenal? Kenal, Isan teman gua banyak soalnya. Radit? Radit? Nggak kenal, apalagi kayak kau ni tampang nggak kenal. Kak, masih ingek nggak waktu awak bakumpul barampek tu ah? Samo si Radit, si Ican. Nggak ingat gua ah. Ganggu ah. Miskin. Lah lupo sudah ya. Iyo, anu kecek ni nak dapek pacik. Dulu sampai batungkek, pakai kursi roda, main bola jo. Tapi biarlah. Untuang satu saat mungkin sadar jo kawan lah. Tapi awak ndak buliah bangih, ndak buliah banci nyo lah. Iyo. Nyo sadang dilatih. Jadi, sudah bawah, bawah, jak lebih. Iyo. Iyo lah. Iyo lah. Lupo jo. Ondeh. Sabananyo den ingek mah jo kawan-kawan den teh. Den taragak juo mah, cuman aden malu mah, lah 10 tahun dak basobok. Dio beko, ah, bialah, untuang lai jo dimaafkannyo di kawan-kawan wak tu. Sakitu dulu mah, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.